Awe meinta nos ta nos ta bini ku e mes òf mas ánimo pa nos por sigui alabá Dios riba riba su Sabat Santu. Nan e mira man si bo ta kontentu e meinta, nan e mira bo mannan di kurason si bo ta kontentu e meinta. Aha, amèn. Nos ta ban alabá nos Dios. Nos promé kantika ku nos ta bai kanta ta bira kantika number 73. Awe meinta nos ta ban kanta, bo sa dikon? Pasobra nos ta sirbi un Dios santu. Ki bo ta bisa? Anto e e den e kantika aki e tin masha hopi nòmber ku Dios tin òf pa loke ku Dios ta. E ta bisa nos ta sirbi un Dios kiko? Poderoso. Un Dios kiko? Miserikòrdioso. Un ta bèrdat? Nos ta mir'é? E angelnan ku ta ador'é kinan ta hasi? Tira nan kiko? Kina ta tira nan korona abou pa nan por alabá e Dios aki den tur reverensha. E ta un Dios kiko mas? Un Dios yen yen di amor, un Dios amoroso, un Dios omnipotente, un Dios mahestuoso, anto ku ta reina den e Santu Trinidat. E Dios aki nos ta sirbi, ku bo ta bisa? P'esei awe meinta nos ta bini ku tur nos kurason pa nos por alabá e Dios aki, pasobra e ta un Dios santu. Laga nos ban kant'é kantiko number 73. Nos tur unu kantando, Santu, santu, santu. Dios poderoso, tempran den mainta mi ta bini na bo. Si santu, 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 misericordioso, Dios cu ta manda den eter. Ban sigui canta santu, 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 santu. Angel ta adora bo, nan corona nan ta tira tur rond di bo. Miles y miyones den tu reverencia ta adora e Santu Trinidad. Ban sigui canta santu, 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 cubri scuridad. Pa wowo humano bo gloria ta skondí. Abo so ta santu, no tin pa igualá bo. Grandi den amor, poder i puridat. Oh sí, santu! Santu, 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 Dios amoroso, Shelu, awa i tera ta mustra bo amor. Santu, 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 Dios omnipotente, Dios mahestuoso, bendito Trinidad. Un Dios santu, santu, pero santu. Di ora bo ta puntra i purba imaginá bo mes, Saba den shelu ora e angelnan ta ador'é, kon nan ta hasi esaki? Manera ta bisa tirando nan korona ku nan kara te na suela pa por halsa e Dios santu aki. Ku bo ta bisa? Awemeinta riba e Saba santu aki nos ta ban pidi Señor pa laba nos i hasi nos mas blanku ku sneu. Kantando kantika 318, tres. Unu, ocho. Mas blanku si ku sneu lo mi ta. Nos tur cantando. Señor mi kier ta completo y sana. Mi ke pa bo bin biba den mi alma. Kibra tur imagen, saca tur pica. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo mi ta. Mas blanco si cu sneeuw lo mi ta. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo mi ta. Señor mira abou fo'i bo trono aya. Yuda mi cumpli cu tur bo boluntad. Mi ta entrega tur tur loke mi sa. Laba mi mas blanco cu sneeuw. Oh si, mas blanco si, mas blanco si cu sneeuw lo mi ta. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo mi ta. Esaki mi ta roga bo, oh Jesus, y mi ta spera na pia di bo cruz. Purifica mi den bo sanger drama. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo. Oh si, mas blanco. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo mi ta. Señor cu pasenshi mi ta warda bo. Bin awor y renoba mi curason. Esnan cu busca bo, bo no ta ninga. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo mi ta. Mas blanco si cu sneeuw lo mi ta. Laba mi mas blanco cu sneeuw lo mi ta. Cu Señor por yuda nos. Amén. Ta nos ultimo cantica cu ta pa parti di servicio di canto ta bira cantica 383. 383. O dia di descanso, di goso, di luz, frescura y consuelo unda nos ta yele? Den brasa di Jesus. 383. Nos tur cantando. Oh dia di descanso, di gozo y di luz, frescura y consuelo, den brasa di Jesus. Ta na nos Tata Santo nos ta bin alaba, cantando Santo, Santo, na e Dios eternal. Oh porta tan seguro contra tur tempestad, oh hofi preferido cu tanto potestad, abo t'e fuente fresco den secunan djaki. Di bo Seru Santu nos forsa ta bini. Un dia tantu dushi, un dia di amor, un dia pa nos yega mas cerca nos Señor. Y gracianan ganando di e dia di Yahweh y semper bai buscando di ta mas cerca dje. rumannan, semper bai nos ta buska pa ta mas i mas serka nos Señor. Ku Dios bendishoná bo meinta. Rumannan bon dia un felis sabat. Aha, nos ta contento awe meinta cu rumannan scoge pa bini iglesia di Montaña. Nos por a bay calke otro camino awe meinta pero nos a scoge pa bini iglesia di di Montaña. Sinti rumannan mes bon bini awe meinta. Nos ta contento cu rumannan t'ey pa nos por saluda. Nos tin hopi nos no ta mira otro den siman cu nos por lanta para y canta Let us saluda un hende den nomber di Jesus. Nos lanta para pa nos por pasa y cuminda otronan. Nos por sinti mas na casa ainda. Ok, nos ta ban cantele. Nos saluda esun cerca di boso si, bon? Saluda esun. Bas asina aki. E dos bankinan aki ta saluda, sali bay saluda aki. E dos bankinan aki ta sali bay saluda aki banda. Ok? Nos tur hunto. Saluda un hende den nomber di Jesus. Bis'e bo stim'ele den nomber di Jesus. Tur hende smile, Jesus stima bo. Tur hende smile, Jesus stima bo. Ban saluda un hende. Saluda un hende den nomber di Jesus. Bis'e bo stim'ele den nomber di Jesus. Tur hende smile, Jesus stima bo. Tur hende smile, Jesus stima Greet somebody in Jesus name. Greet somebody in Jesus Tell them that you love them. Tell them that you love them in Jesus name. Everybody smile. Jesus loves you. Everybody smile. Jesus loves Saluda un hende. Saluda un hende den nomber di Jesus. Bis'e bo stim'ele den nomber di Jesus. Tur hende smile. Jesus stima bo. Tur hende smile. Jesus stima bo. Amen. Mi ta sigur ku nos tur ta sinti konfortabel, nos tur a kumindá otro, laga nos kontinuá ku e programa. Ok, nos ta bai resa. Danki Señor pa e manera tan especial cu Bo a bendiciona nos awe meinta. Bo a permiti nos por a bini akinanan pa asina cu nos por celebra un Sabbat mas y riba tur cos Señor inicia e programa di Sabbat School. Duna nos Bo bendicion awo y laga cu Bo gracia por ta cu cada uno di nos segun cu nos ta bay door di e programa aki. Mi ta pidi den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Nos lectura di awe nos ta haña den buki di Mateo capitulo 25, laga nos scoge Mateo 25 versiculo 14 pa 30. Mateo capítulo 25, versículo 14 pa 30. Nos ta wara nan aña riba e pantaya. I e ta bisa, Pasobra e Reino di shelu ta manera un hòmber ku ta bai hasi un biahe pa un tera leu, i kende a yama su esklabonan i a entregá nan su propiedat. I na esun el a duna sinku talento, i na e otro dos, i na e otro un, kada un segun su kapasidat, i despues el a bai hasi un biahe. 16. Mesora esun ku a risibí e sinku talentonan a bai i a negoshá ku nan i a gana sinku talento mas. Di e mesun manera esun ku a risibí e dos talentonan a gana dos mas. Ma esun ku a risibí un talento a bai, a koba un buraku den tera i a skonde e plaka di su shon. Awor, despues di hopi tempu, e shon di e esklabonan ei a bolbe i a regla kuenta ku nan. I esun ku a risibí e sinku talentonan a bin i a trese sinku talento mas, bisando, Señor, sinku talento bo a konfia konfia mi kuné, mira, mi a gana sinku talento mas. Su shon a bis'é, Hopi bon, mi bon i fiel esklabo, bo tabata fiel den poko fiel den poko kos, lo mi enkargá bo ku hopi kos. 30, Tuma parti den e goso di bo shon. I tambe esun ku a risibí e dos talentonan a bin i a bisa, Señor, dos talento bo a konfiá mi kuné, mira, mi a gana dos talento mas. Su shon a bis'é, Hopi bon, mi bon i fiel esklabo, bo tabata fiel den poko kos, lo mi enkargá bo ku hopi kos. 30, Tuma parti den e goso di bo shon. I tambe esun ku a risibí un talento a bin i a bisa, Señor, mi tabata sa ku bo ta un hende severo, ku ta kosechá kaminda bo no a sembra i ku ta rekohé kaminda bo no a stroi simia. I mi tabatin miedu, i mi a bai i a skonde bo talento bou di tera. Ata loke ta di bo aki. Ma su shon a kontestá i a bisié, Abo, esklabo malbado i floho, bo tabata sa ku mi ta kosechá kaminda mi no a sembra i ku mi ta rekohé kaminda mi no a stroi simia? P'esei bo mester a pone mi plaka na banko, pa ora mi bin, mi risibí loke ta di mi ku interes. P'esei, kita talento for di dje i dun'é na esun ku tin dies talentonan. Pasobra na kada un ku tin, lo wòrdu duná mas, i e lo tin na abundansia, ma for di esun ku no tin, asta loke e tin lo wòrdu kitá for di dje. Versíkulo 30. I tira esklabo ku no ta sirbi pa nada den skuridat djafó, den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Esaki ta lektura pa awe meinta. Bon dia rumannan felis sabat. Awe ta nos sabat di invershon. Anto a toka na ami pa trese e programa di invershon awe meinta. Awor mi kier hasi un pregunta, ken por bisa mi òf ken sa kiko ta invershon? Nos ta supos di sa. Nos no sa? Invershon ta bin for di e palabra invertí, ok. Dikon nos tin e programa di invershon na nos iglesia? Dikon nos ta hasi eli? Ora bo ta invertí algu, bo ta depositá bo konfiansa ku Dios ta yuda bo pa bo pa e kos wòrdu lográ. Ok, ba nos depositá nos konfiansa mas den Dios. Ken mas? Awor ken sa na unda of kua aña e parti di invershon a kuminsá? Ken sa esei? Kiko a pasa of ku el a kuminsá te ku nos a, laga nos bisa, adopt'é, nos a pon'é den nos iglesia? Ken sa? Yu hende? Ok, e awe meinta nos ta bai haña un par di informashon nobo di manera ku nos por komprondé e plan di invershon muchu mas mihó i ku nos por haña mas smak pa hasi esaki tambe. Manera nos sa, Beibel no ta papia spesífikamente tokante di invershon. Sinembargo, invershon tin di haber un tiki ku e parábola ku nos a kaba di lesa awor, e parábola di e talentonan ku nos ta haña den Mateo 25, 14 pa 30. Anto e ta bisa e talentonan ku Dios a konfia nos kuné, sea ku e ta grandi òf chikitu, sea ku ta plaka, forsa òf tempu, ta talentonan ku nos ta responsabel p'e i nos tin ku invertí den nan. Miéntras ku nos ta hasi esaki, Dios lo multipliká nan pa finalisá su obra. Invershon no ta djis un dunamentu di ofrenda. Ta un plan kaminda un individuo, un persona, ta invertí plaka, tempu òf esfuerso den un akuerdo fiel ku Dios ku e propósito pa sostené Dios su mishon pa e mundu aki. Hopi biaha, nos, ora ku nos ta hasi e parti di invershon, sea ku nos ke pa algu bai bon ku nos den nos bida, òf nos ta invertí pa nos salú, tin ora nos ta invertí nos trabou, nos ta invertí nos kunuku, nos palunan, tur eseinan. Pero eigenlik e punto final di invershon ta pa sostené Dios su mishon Pa e mundu aki. Ke men di, Mi ta pensa asina aki, òf ora mi tabata prepará e programa, esaki ta lokual ku a bini na mi mente. Nos no mester invertí pa nos. Ami no tin ku invertí, Crystal no tin ku invertí pa Crystal, pa Crystal haña kiko, kiko, kiko. No. Mi invershon mester ta pa kumpli òf sostené ku e mishon di Dios. Anto mi ta pensa ku ora nos tin esei den nos mente, nos lo bai invertí muchu mas mihó, pasobra e meta no ta pa nos mes, e meta ta pa kumpli ku e mishon di Dios. Bon. E invershon ta un kontrakt mará na fe. Riba tur kos, nos tin ku kòrda ku Dios ta e partner di mas grandi den kualkier proyekto di invershon. Ke mende no ta nos ta e partner. Nos sa manera Den e lugánan grandi asina aki ku tin CEO ku kiko, anto bo ta tende nan ta bisa si el a forma partner, el a forma parte di un senior partner òf tin junior partner. Den e kaso aki, Dios ta esun di mas importante den e invershon. No ta nos ta esun di mas importante. Ta nos ta hasi manera invershon ta den e invershon nos ta nos ta a benefisiá for di dje. Pero e invershon ta di Dios. Anto e invershon ta pa Dios, e no ta pa nos mes. Anto ora ku nos ta invertí ku Dios komo nos partner, nos ta montoná tesoronan den shelu, manera Mateo seis 21 ta bisa, Pasobra bos kaminda boso tesoro ta, einan boso kurason ta tambe. Asta si bo mihó plannan di invershon, ke men di laga nos por bisa, ba ba plania algu pa bo invertí den dje. Anto asta si e plan di mas mihó ku bo a plania i ku bo a skibi, e e no ta mustra manera E ta bai kristalisá, anto i e montante di bo invershon ta mustra manera tiki. Keda fiel na bo plan di invershon, i Dios lo rekompensá bo esfuersonan. Ellen White ta bisa den e buki Christ's Object Lessons, e ta bisa asina aki, Ku maske kon tiki òf chikitu bo talento ta, Dios tin un lugá p'e. Ke mende no ta importá, por ta bo ta bisa, Mi no sa kiko mi invertí, mi no tin nada. Nos tur tin algu. Si nos puntra Dios, Dios ta mustra nos. Anto no ta importá kon chikitu e ta, semper tin un lugá òf semper Dios tin un lugá p'e. Si e talento ei wòrdu bon usá, E lo kumpli ku e trabou ku ta ku tin apuntá p'e. Ora nos ta fiel na nos debernan chikitu, nos ta kapas pa traha riba e plan di pone aserka ke men di adishon i Dios mes lo traha pa nos riba e plan di multiplikashon. Kiko esaki ta nifiká? Hopi bia ora nos hasi invershon òf nos ta invertí den algu nos ta bisa, Ah, mi ta duna Señor tantu si tantu kiko. Òf si bo ta hasi un invershon pa bo ganashi na moda di papia, bo ta bisa bo ta duna Señor 10% na moda di papia. Si bo ta hasi invershon pa bo palu, na moda di papia bo ta bisa kada bia ku e palu pari bo ta puna tantu sèn. Esei ta lokual ku abo ta hasi, bo ta Añadí ke mending bo ta pone, tur luna bo ta pone un florin na bo di papia, bo ta buta aseka, un florin, un florin, un florin, na fin ai, na mo di papia bo tin 12 florin. Pero e ta bisa akinanan, esei ta lokual ku nos ta hasi. Pero e lokual ku Dios ta hasi, Dios ta, anto Dios ta traha riba e plan pa nos di multiplikashon. Ke meni ora ku nos ta pone un, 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 pone seka, Dios ta mal, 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 bai laga nos ei riba esei hopi biaha, tin ora nos no por splika kon nos a haña tantu sèn asina den invershon. Bo no sa kon e kos a bai, vooral ora ku por ehèmpel algu tabata bai malu, tende ku a invertí den covid. Bo sa unda e sèn a sali, pero ta Dios a hasié. Abo a hasi bo parti di adishon, Dios a traha riba e parti di multiplikashon. Esei nos tin ku keda kòrda. Anto e debernan chikitu aki lo bira e influensianan di mas presioso den e trabou di Dios. Na e momentonan aki mi ta bai konta òf resitá ongeveer, si mi por bisa asina, un tiki di un señor òf un persona ku yama Kelly. Anto el a buta riba internet su eksperensia, diferente eksperensia pa ku invershon. Anto mi ta mi ta bai lesa un par òf mi ta papia tokante di un par, anto tambe mi ta bai konta kon e plan di invershon a kuminsá den nos iglesia. E señora Kelly aki ta konta ku dia e tabata chikitu, e tabata mas yòn, dus ora el a skibi esaki e tabata grandi kaba, anto e ta konta pasado. E tabata mas yòn, e tabata tin shen galiña. E tabatin shen galiña, anto e tabata ke un plan di invershon. Anto pa un par di luna el a disidí ku e ta kalkulá su ganashi, anto el a disidí ku e ta hinka e e proyekto aki den man di Dios. Anto el a primintí de su su Akuerdo entre e ku Dios tabata ta ku e ta bai duna 10% di su ganashi pa invershon. E mucha, e señora aki, e tempu ku e tabata yòn, e tabata bende e webunan. Dus ta tin e shen galiñanan, e tabata bende webu, bende webu, bende webu. Anto despues di dos luna, ora el a bai konta su ganashi, el a mira ku e produkshon di webu A a subi anto bra su, laga nos bon bisa, e manera ke tabata bende, e lokualnan ke tabata bende a subi ku 50%. Gewoon asina. Awor, e much e señor aki el a pensa, e di, Ai no, yu kai sigur, ta e ekonomia, kosnan a bai bon den ekonomia, kiko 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 tòna buelta, ta p'esei e produkshon a subi, ta p'esei e por haña mas tantu sèn. Pero ora ku el a bai wak pa gatino bon bèrdat, nada no a subi. Ekonomia un drecha nada. Ta Dios a hasiele p'e. Anto hopi bia tin ora nos ke nos nos no ta duna Dios, na ingles bo ta bisa bo no duna Dios credit. Bon bon ta am. Ablief? Sí, bo no ta duna Dios, nos no ta duna Dios lokual ku Dios meresé. Nos gusta buska otro faktornan pa yuda Dios. Nos no mester yuda Dios. Ora Dios hasi un kos, ta esei el a hasi, anto no tin splikashon p'e. Nos gusta splikashon. Nos gusta motibu. Ah, no, e kos aki bai asina aki pasobra kiko, kiko, kiko. No! Dios no ta asina. Dios ta mister, misterioso. Ora e hasi un kos, no tin splikashon p'e, ta Dios and that's it. Ok, e ta sigui konta tambe dje mucha muhé aki ku e promé aña ku el a e ta tin un kas, e. E kompania di gas tabata keda kobr'é pa e debenan di pasado ku e kas tabata tin. Dus e debenan no ta di dje, ta tin un debe riba e kas, anto nan tabata kobr'é. Anto el a bisa Señor asina aki, Si bin un wenter trankilo, anto ku e e resibu, e e kuantu sèn tin ku paga ta ménos, e ta bai duna hinter e, ke mende e sèn ke no mester a paga hinter e fondo ei e ta bai duna na investment, na invershon. Awel, e wenter tabata trankilo, e tabata mas kayente. Anto e ora ei el por haña un refund, anto el a duna esei na invershon. Pero ta nos mester ta, komo ta hasi bisa, e akuerdo ku bo traha ku Dios, bo tin ku mantené. Ta e ora ei so Dios ta yuda bo. Si bo no mantené, kon e ta bai? Òf bo tin ku kambia. Awor na unda e parti di investment a kuminsá? Den añanan 1880 ku 1890, e miembronan di nos iglesia, di Iglesia Adventista, tabata buska sierto manera pa di mes dor ku nan no tabata tin sèn, si mi por splika asina, nan tabata buska sierto manera foral pa por haña e materialnan ku tin mester pa hasi e kampañanan evangelístiko. Anto sierto proyektonan, nan tabata hinka e proyekto ful den Dios su man. Anto ora nan hasi esei, nan a ripará ku nan tabata wòrdu bendishoná, anto nan tabata haña tambe sèn a kambio. Awor ta tin par hende ku no tabata ker a kere, nan tabata sképtiko. Ke men di kos kende nan ta hasi ei, nan ta hinka e parlan di invershon, nan ta hinka un proyekto den Dios su man, Dios ta laga nos bon bisa bendishoná e proyekto, sòru pa nan haña lokual ku nan tin ku haña, nan no ker a kere den e kos ei. Anto kiko hende nan ke disidí di hasi? Nan a disidí di nan tabata asina sképtiko ku nan a disidí ku nan ta bai invertí Kunukunan ku no ta produsí. Nan nos bisa ku e tera ta, e tera ta infértil. Òf si nan ta sa ku ta tin un palu ei banda nan ku nunka nan yega mira el a duna fruta, nan ta nan ta bai invertí e palu ei pa malu. Asina nan tabata hasi. Anto ora nan a kuminsá mira ku asta e lokual ku nan a pensa ei ku ku no por haña fruta, nan a haña resultadonan asina maravioso, e ora ei nan a kuminsá kere den e na e dia ei nan ta haña mi plan di invershon ainda, pero den e laga nos por bisa ora bo yega hinka un proyekto den Dios su man ku Dios ta bendishon'é. Anto p'esei ora mi tabata lesa e parti aki mi di, Ah, wak fo'i unda e kos a bini, pasobra hopi bia nos ta invertí nos palunan ku no ta duna fruta, nos kiko. Mi di asina ki wak kon leu e kos aki a bini, fo'i mil i un aña pasá nos no sa, nos ta hasi anto nos ta mira te ainda kon Dios ta bendishoná nos. Pero ta awor ki nos ta komprondé for di unda e tipo di proyektonan ei a sali. Anto e ora e kos a bira manera un, komo ta si splika, laga mi pensa e palabra, el a bira popular, ku bo ta hinka un proyekto den man di Dios, anto Dios ta bendishoná bo. Bo ta hinka e kampaña pa haña material, Dios ta bendishoná. Anto e hendenan despues di tempu a bira konvensí ku Dios lo bendishoná kualke kos i tur kos ku wòrdu poné den su man. Pa su obra, no djis den su man so, pero pa su obra tambe. E ora ei, ban di aña 19 sero sero, e e plan aki ku nan tabata hasi, ku no tatin nòmber ainda, tabata wòrdu usa òf hasí òf diferente proyektonan rònt mundu. Anto na aña 1908, e plan aki a wòrdu implementá den e divishonnan di nos iglesia. Anto na aña 1925, kasi shen aña pasá, sí, aki dos aña ta hasi shen aña ku e plan di invershon a wòrdu ofisialmente bira parti di nos programa di Sabbath School. Anto e rei nan yam'é Sabbath School Investment Fund, dus e e fondo di invershon di Sabbath School, asina nan yam'é e tempu ei. Anto ta p'esei awe, kasi shen aña despues, ta 98 aña despues, Nos tin e plan di invershon ainda, anto nos sa ku e ta trapa nos tambe. Ok? Anto e ora ei, a laga mi bisa e parti aki, ku ora ku nan a hasiele, despues na aña diesnuebe bintisinku, e aña ei, ku ora ta shen ai pasá, kasi, nan a haña un total di 21.860 dòler. E tempu ei, awor ki 21 mil ta mustra manera tiki sèn, pero e tempu ei ku bo tin ku tin 21 mil dòler, ta riku bo ta. Dus nos ta mira kon e plan di invershon a traha tur e tempu. Anto bra, dia ku e e señora a skibi òf hermana a skibi e parti aki, nan tabata haña òf invershon, e parti di invershon ongeveer tabata haña 4 mion dòler pa aña. Anto esaki a wòrdu skibí na aña 2008. Ke men imaginá nos kuantu sèn e ta awor aki. Si nos a keda ku e mesun fe ku Dios ta hasi pa nos ora ku nos ta invertí. Ok? Dus e ora ei, mi ke enkurashá rumannan awe mainta. Nos ta den luna 8, luna di ougùstùs, ainda no ta lat pa kuminsá un plan di invershon. Nunka ta lat pa kuminsá un plan di invershon. Anto mi ke pa rumannan keda kòrda ku e plan di invershon eigenlijk no ta pa abo. E ta yuda bo sí, sowieso e ta yuda bo. Pero e meta final ta pa kumpli ku Dios su obra. Ora ku nos invertí, pasobra mi no sa ku nos sa esaki òf ku nos ta keda kòrda, 60% di e sèn ta bai na unda. Ora ku nos fin aña, ku nos konta tur e sènnan, 60% di e ofrenda di invershon unda ta bai? Alsjeblieft? E 60% ta keda akinan na nos iglesia. E sobra 40, unda esei ta bai? Alsjeblieft? No tin nada. E sobra 40 ta bai asosiashon. Kuantu por shento ta keda einan? 20% ta keda na asosiashon, anto unda e sobra otro 20 ta bai? E sobra otro 20 ta bai afó pa kumpli ku e mishon di Dios, proyektonan, e mishon global, sorry, proyektonan, e ta yuda boluntarionan. Awor, rumannan, si nos tur ta invertí, nos ta imaginá kon bunita nos iglesia lo por ta? Si tur e 60% ta keda akinan, Pasobra hopi bia nos ta bisa, si nos tin ku drecha bentana, si nos tin ku drecha porta, si nos tin ku hasi kiko, e baño ta kiko torna ta buelta. Pero ta ora ku nos duna nos ofrenda, ora ku nos invertí, anto ku no e sèn e ofrenda keda iglesia, nos por hasi e tipo di kosnan ei. Anto nos ta mira kon fiel Dios ta ku nos tambe. Bon, e ora laga nos keda kòrda semper ku e ofrenda e parti di invershon. E no ta pa nos mes, e ta yuda nos semper, pero al final ta pa kumpli ku e mishon di Dios. Riba e mundu aki, 60% ta keda pa nos na iglesia, 20 ta keda na asosiashon, i otro 20 ta bai afó pa kumpli ku òf ku e mishon global. Mi ta spera ku nos haña un tiki shake pa nos tòg kuminsá òf sigui pa hendenan ku ta hasi nan invershon pa nan haña forsa pa nan sigui e smak di sigui pa esnan ku no ta hasiele ainda pa bo komprondé ku Dios ta multipliká semper. Nos ta pone seka, pero Dios ta multipliká. Anto pa nos ta habrí pa e plan di invershon tambe. No ta por nada e plan a wòrdu implementá den nos iglesia. Si nos a mira bon, ta gewoon un fe ku hendenan tabata tin a kana bin bira plan di invershon. E no tabata te, e no tabata parti di nos. Hendenan tabata tin fe ku Dios lo hasi tur kos pa nan, anto esei a kana bira te awe, 100 aña despues ku nos tin un plan di invershon. Laga ku nos por ta habrí, anto laga ku nos por tin e boluntat pa sigui hasi e plan di invershon aki. E ora nos ta bai kanta e kantika, nos ta bin tira nos ofrenda, anto nos ta hasi un palabra di orashon despues. Oh gloria, aleluya. Laga nos lanta para, nos ta bin kanta e kantika aki. Nos tur huntu, Oh gloria! Aleluya, e iglesia ta sigui ganando. Oh gloria, aleluya, e iglesia ta sigui ganando. Ora ku e para pa e prediká. Riba e kaminda. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui kanando. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui kanando. Ora ku e para pa Ya e mas, oh prediká. gloria, aleluya. Oh gloria, aleluya, e iglesia ta sigui ganando. Oh gloria, aleluya, e iglesia ta sigui ganando. Ora ku e para pa e Riba e prediká. kaminda. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Ora ku e para Nos kanta e último bia, laga mi tende bo kanta. Oh gloria. Riba e kaminda. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Ora ku e para pa e prediká. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, di bèrdat, gloria na bo nòmber, segun e iglesia ta sigui kana i e ta para pa e por prediká e palabra. Awe meinta, o Señor, danki pa e programa di awe meinta di invershon. Permití, o Tata Santu, ku den kada un di nos su bida i nos kurason nos tin un plan prepará pa ku esaki. Ku nos por ta sosio ku abo, Señor, i al final e obra di bo por avansá pa motibu ku nos a entregá tur plan den bo man, o Señor. Keda ku nos. Ta ku nos i sigui sigui bendishoná sa ku ta trese programanan manera esakinan ku ta sigui enkurashá bo pueblo pa primeramente konfia den bo i tambe pa por obedesé bo palabra. Danki pa tur kos, nos a gradisí bo den nòmber di Hesus. Amèn. Bueno rumannan nos ta bai den nos klasnan. Tur e lès aki ta importante pa ora ku nos studia e lès di siman aki. E lès Si, e lès di siman aki nos ya kaba nos ta na lès shete. Nos shete so nos ta diesun di augustus tambe. Ki meta seka di di kaba e aña i seka di kaba e kuartal. Bo ke sinta? Ki lugar bo? E les di e siman aki, kiko ta e titulo? E titulo di e siman aki. E kurpa uní di Kristu. E kurpa uní di Kristu. Ma e siman aki e les ta bai papia di union. Union kos masha masha importante pa kada hende su bida spiritual i pa avanse di e mensahe i espesialmente pa e iglesia. Hopi importante e union ku e lès ta papia di e siman aki. Anto e versikulo di memoria. E ta bisa, El a duna algun komo apòstel, i algun komo profeta, i algun komo evangelista, i algun komo pastor i siñadó, pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu. E les dje siman aki el a duna un parti masha masha importante den e parti di djasabra. Ken por bisa mi un parti ku el a haña importante di e ke les a papia di djasabra? El a papia di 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 di. Ku pia kere ta mas importante. Les a papia di ku pia kere ta mas importante. Kio mas? E dia ta wanta pia. Bèrdat a lanta un diskushon den e kurpa. Ken ta mas importante? Anto ora ku bo wak, bèrdat e pia ta parse el a parse. Sí, bo bisa numa. Ok, e kabes ta mas importante pasobra te ta dirigí pia. Ke mas? Wak, un parti importante ku mas saka, no tin niun ku ta mas importante ku otro. Tur ta mes mesun importante. Pasobra si e si e kabes ta dirigí e stoma bisa ku mi ta tuma nada, e e kabes no por funshoná pasobra e e ke men tur kos ta indiká ku tur kos di e kurpa ta mes importante. Anto si bo wak bon, si si bo wak bon e parti di mas òf insignifikante di e parti di e kurpa e tambe ta importante. Si bo wak bon, si bo dede chikitu tin un doló, henter e kurpa ta malu. Henter e kurpa ta sinti si e dede putri ta henter e kurpa ta sinti un problema. Si bo pia ta malu e kurpa kompletamente tur loke ku ta funshoná den bo kurpa si un di nan tin problema henter e kurpa ta sinti malu. Einan nos ta mira kon importante ta pa kada parti di bo kurpa ku esun ta mas importante ke otro. Tin bia ta parse di ta mas importante, pero bo ta bisa mi si e kurason bo ta bati, pero si ta e so t'ei, e so t'ei, e otronan ta yud'é. Si, Jeff. Ke? Importante pa Cristo, mi hermano. No no ta mas poco. Mas que 30 años, 40 años, ami tin un dia Yahweh, mi ta mas importante, mi ta mas mesun importante. Ok? Es, lo ku Jeff a bisa ta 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 e parti eigenlijk crucial di e les di siman aki. Ku ku tur hende den e iglesia tin ku ta mes importante. E les ta bisa Algun, el a duna algun pa apòstel, algun komo profeta, algun komo evangelista, algun komo pastor i siñadó. Esei ke men ku eseinan ta mas importante ku esun ku ku esun ku ta laga nos kohe un un ku esun ku ta limpia den iglesia. Pasobra mi ta pastor mi ta mas importante ku esun ku ta sòru iglesia. En ta mas importante, tur ta mes importante. Anto, anto ta bisa bo, so un soporta un na otro ku amor, den amor. Wak tin hopi pro, hopi bia e e e kurpa lo tin pro, lo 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 tin lo lo tin algun moveshonnan ku ku lo bo no ta gusta. Pero mi tin ku stim'el ku amor. Pasobra. Loke ku Dios a hasi na mi fabor, el a hasi na dje tambe. Tambe nos tur tin e mes un kariño ku Dios a duna na nan, el a duna na mi tambe. Ora henter e kurpa ta traha huntu. Si un miembro ta ta malu, henter e kurpa ta sintié malu. Esei ta e e e un introdukshon den e parti di djasabra. Pero e lès ta sigui birando mas interesante ora ku nos bai pa unidat di e spiritu. Mi ke kuminsá papia. Ken por duna mi algu di e parti aki? Ora e parti aki e ta papiando di tres ingrediente importantísimo pa e iglesia. Segun mi ta e e partinan di mas importante pa e iglesia por funshoná. Sa ken tin ken a a para ketu na e tres puntonan ku e lès aki ta papia di dje? E miembronan. E kiko Dios a bisa pa unidat di. Pa nos tin unidat ku otro. Sigur si kiko mas. E lès a papia di tres punto importante. Tin e parti di Galatianonan semper mi ta para mi punto Galatianonan 5, 22 i 23 ku ta papia di e fruta di Spiritu Santu. Sigur. Anto den e parti unidat tin humildat, tin pasenshi. Tin dominio propio i tin mansedumbre. Anto eseinan ta e parti di e fruta di Spiritu Santu ku nos mester tin den nos ku nos por sirbi otro. Ok, importante. Loke ku e hermana bisa ta tin tres dje puntonan importante den e les. E les a splik'el asina importante. El a bisa e tres puntonan importante ta. Humildat, mansedumbre i pasenshi. No ku e otronan no ta importante. E tresnan aki ta forma un parti, si e iglesia tin e tres partinan aki, e pakete aki, korekto, e pakete aki, manera Dios ta rekerí, Ta un iglesia eksitoso so nos tin. Pero loke ku e lès ke splika nos kiko ta humildat. Duna mi algun punto kiko ta humildat. Segun e lès ta bai e ta puntra kiko ta humildat. Sa kiko ta humildat. So mi ta kere nos tin e tres puntonan aki. Mi ke pasa riba nan tres. So mi sa ke ta sobra tempu pero e tresnan aki si nos logra saka puntonan importante di e tresnan aki, ya e les a bira hopi komprendibel pa nos. Sí, humildat. Kiko ta humildat? Sí, korekto. Humildat ta bo mes, bo ta depende, bo ta siña depende riba Señor su obedensia na Hesus, e sanger i e sakrifisio di Cristo Jesus manera un mucha i pone orguyo un banda. Pone orguyo. Ami ta pone asina. Ok. Hermano, no bali punto importante. Benta orguyo un banda, bira manera un mucha. Esei ta un parti di obedensia na Señor. Kiko mas no ta haña? Kiko ta humildat segun e lès? Segun e lès, ta importante. Humildat. E ta bisa asin, humildat. Korekto. Humildat asina aki. Konsiderá ku e otro ta superior ku mi. No ku mi ta ménos. No ku mi ta ménos òf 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 mi estima propio ta bou. Pero konsiderá e otro mas ku mi. Ma bin ta humilde. Sí, Jeff? Sí. Korekto. Bo ta mira, pasobra e ta kuminsá einan, e ta kuminsá ku si ami ta konsiderá ami mas ke otro. Ya e Spiritu di Señor no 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 ta eigenlijk e no ta kompañando, e ta bis'é, e no mester ta den bo mente. Un parti mas. Humildat, mi ta dispuesto pa mi ta dispuesto pa otro por pasa mi dilanti. Ke men si esun tin ku hasi algu, tin ku pasa mi dilanti, mi no mester ta esun ku tin ku bringa e kos aki. Wak, ta p'esei mi a bisa no, e no mester ta bo estimo propio abou, pero konsiderá e otro, take care p'e otro. Un parti mas ku mi a saka, humildat, ora otro ta papia, no interumpié, dun'é chèns. Anke ku mi no ta eens. Duna e chèns di papia. Esei ta humildat. Wak tin biaha no bèrdat bo ta tende un hende papia, bo ta tende otro ta papia. Sin duna esun chèns pa e sa kiko e ta bisa, kiko e ke men. Mester ta humilde pa skucha kiko e ta papia. Ke men duna duna e chèns di papia. Laga e papia pa bo por no interumpié. Un parti mas ku bo a saka. Algun bia no, humildad ta e otro tin rason, mi tin ku tuma ku e otro tin rason, ami ta fout. Tin bia no, ora ku mi bisa un kos, mi a para riba dje por ta mi ta kompletamente robes. Tuma ku e otro por tin rason, pasobra e tambe a studia meskos ku mi. Humildad. Tur e partinan ku wak importante. Si bo kuminsá wak e ya humildat a kuminsá ku den iglesia kaba si bo si bo ripará e kos si e partinan aki kuminsá drai ya bo ripará ku iglesia a kuminsá kana. E iglesia a kuminsá paso nos tur a komprondé otro. Si. Konfushon entre humildat ku rèspèt. Tin algu ku ta ku ta traes tòg riba ese rèspèt. Ku bo no tin rèspèt, anto e humildat no ta yega. Manera bròder kai bisa, ora bo ta papia bo ta tin e rèspèt einan ku e humildat ku ta keda nan dos ta kana huntu einan. Korekto, wak. Humildad ku respet. Wak, eigenlijk nan tin, nan ta similar. E ta un tiki similar ku otro. Por ta humildad ta bai mucho mas abou, mucho mas cosa. Respet, mi tin ku respetá hende. Anto bo mira ku humildad tambe tin, ora bo ta humilde, e respet ta ei tur ora. Un hende humilde ta respetá tur ora. Ora ku iglesia a nase, anto e paganunan a drenta, ta pone un dado momento nan tabata huntu, nan tabata sirbi esnan ku ta hopi aña anto esnan resientemente drenta, nan no tabata sirbi nan. E nan Pablo a bisa nan, mira, bo mester sirbi nan pasobra nan ta forma parti di e, korekto. Anto si bo wak, anto esei tabata ta e problema di ta, p'esei e parti aki Pablo a hinka e humildat aki, pasobra wak, ora ku e hudiu ku e e e e e gentilnan yega, e hudiunan ainda nan ta tin e problema ku eseinan eigenlijk nan no ta parti, nan no eigenlijk nan no mester ta den e e e e e den e kren aki. Anto Pablo, korekto. Anto Joyce, anto korekto, el ta mustrando ku, na manera hermana a bisa no, ora ku e laken a bai ta mustra bo ku tur sorto di bestia den dje, e di ku nan kome, anto el ta mustrando ku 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 pa ami no tin distinshon di e personanan. Tur ta tur ta tur ami bin hasi e mesun plan pa nan, m'a bin pa salba nan tur. Anto e otro ku m'a saka wak pa falta di humildat tin hopi famianan ku problema, hopi famianan kibrá. Pasobra ora ku. e hòmber òf e muher bisa un kos, maske ke ta fout mi ta para riba dje. Si bo wak bon, den kada famia tin bia bo ta bo ta bo ta diskutí na kas riba un kos ku despues bo ta haña sa ku ami no ta tin rason. Mi no tin rason, e otro ta tin rason. Anto humilde, humildad, ke men si si humildad ta un un dje partinan importante. Mi kompani? No, pero si bo ta humilde, bo e kos mester bai. Si, no, t'esei ta, t'esei ta humildat. Si mi ta humilde, si mi tin e humildat aki, mi, mi mester bai pa bisa mi ruman, pa bisa mi kasá, pa bisa mi yunan ku mi, mi tabata robes. Bèrdat, loke ku bosan tabata bisa, esei tabata ta e bèrdat. Esei, humildat ta un parti importante den e, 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 e formashon di e iglesia. Hermana, tin algu di bisa? Si, un parti kaminda Hesus a bisa, Si bo tin algu kontra un persona, promé ku bo entregá bo ofrenda bai serka dje bo bibiata. E ta esun ku tin ku bin, pero abo ta wak, no ta bai serka e. Bo no ta wak di un persona bin, bai abo. E ora ku bo ofresé. Tambe humildat tambe ta parti. Humildat ta, si, e humildat ta, ta bisa mi a bisa humildat ta. Konsiderá e otro algun bia mas ku bo. Anto nos a bai pa e otro un parti, no? Mansedumbre. Mansedumbre. Ki nos ta komprendé bou di e palabra mansedumbre? Nos a saka algun punto di mansedumbre? Ki e palabra, ora ku nos haña e definishon, nos ta haña sa kiko ta signifiká palabra mansedumbre. Bo? Nos ta yega na dje. Mansedumbre. Òf la, bròder ta punta no, kiko e palabra mansedumbre ta nifiká? Mansedumbre. Mansu. Mansedumbre ta mansu. Mansu. No sa e cual punto pa mansedumbre? Importante, mansedumbre. No sa e humildad caba, si e iglesia tin e parte di humildad ya el a cuminsa cana manera Señor. Awor ta bisa mansedumbre. Mane bisa mansu. Mansu. Ki nos sa yama di mansedumbre? Palabra mansedumbre ta bisa mansu. Mansedumbre, loke ku ama saka, mansedumbre no pensa demasiado riba bo mes. Tur kos ta mi mes, tur kos ta ami. Hasi ami mas ke otro. E otro, e ta bisa, mi a gusta kon e les mes ta mustr'é di mansedumbre. E ta bisa, si, mansedumbre, kortesia, konsiderá, pa splika mansu komo kualidat di no ta demasiado impresioná pa un sentido di un hende su prenshon, presunshon, e ta nifiká kortesia konsiderá, kortesia, mansedumbre. Ya? Cortesia. Sí, sí. Mi ta, mi ta, sí, sí, sí. So, como No ami, no ami. Kaba ku ami. Sí. E kitando e ami. Na otro. Correcto. Sí, ta mansedumbre. P'esei mi a bisa no, no pensa riba e ami. Pensa riba ami so. Tur kos ta ami. Anto un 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 parti wak, wak anto koma sa ku pida wak, wak kon mi ta sirbi, mi sa ke ruman ei ta hasié meskos ku mi. Ku mi hasi mi kon ku ta ami ta hasié bon. Paso paso mi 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 ta invita hende bin come na mi casa tur sabat cu kico e otro ta hacié cuminsa wak ami loke cu ami ta haci. Otro parti yuda otro pone si yuda otro ta pone mi sa ken en berdad ami ta. Yuda otro ta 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 pone mi sa ken ami ta. Mientras tanto ku mi no por yuda otro mi sa ken mi ta. Un speaker papa. Si, wak hopi bia berdad si mi no por yuda, si mi no ta yuda mi sa ken mi mes ta. Te dia ku otro yuda mi, mi ta di para, ey, ora bo ta sa ke mi yuda no si ku yega na e otro ku pasenshi. Anto e otro ta ku sirbi otro ta algu bon pa e ser humano. Mansedumbre, sirbi otro ta algu bon pa ser humano. Sí. Manera cosa correcto. Pasenshi, por lo que cabe, les se que caba por bel. Pasenshi. Que nos como de pasenshi según el les. Paso pasenshi nos poco den hopi ángulo. Pero según el les papia de pasenshi aki pa e iglesia. Soporta otro. Mester tin pasenshi pa sirbi bo manera Dios ke. Ke mas? Soportá otro. Pasenshi. Anto ta bisa, Elias mustra bo pasenshi ta manera bo ta kuele, e ta kompara ku toleransia. Toleransia. Loke nan ku ama saka. Ta kapasitá mi Sí, e ta kapasitá mi pa mi sa ku mi por wòrdu ataká. Pasenshi ta ku Mi por wòrdu ataká. Mi mester tin pasensia pasobra e hende, e otronan por ataká mi. Por, mi por kai den prueba. Sí. Korekto. Ta p'esei, ta p'esei hermano, loke hermano a bisa no. Mi mester tin e kapasidat di por wòrdu ataká. Pa mi por keda. Firme di e e atakenan ku bin. Pasobra ora bo tin pasensia algun biaha no kosnan ta bini, bo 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 ta kla pa bo pasensia ta kaba. Pero bo mester tin e kapasidat pa bo por wanta loke ku e otronan bisa. Si hermano? Forma bai hasi un studio na kas un persona, anto dado momento e otro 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 persona den e kas no tabata kontento. Wèl mi ruman, awor lasta insultá. Mi a keda sentá den e stul ei por a move. Ora momento pasa, mi a kaba e studio. Ora mi a sali bai ta manera ta riba nube mi ta kaba di Señor, danki pa pasenshi. Pasobra ta den madurez pasobra den otro momento lo basa boom. Korekto, pasobra ai korekto, anto manera mi a bisa kaminda e no tin rason tampoko. Si, anto ta bisa bo pasenshi ta ku otronan ta desakuerdo ku loke ku ami bisa. Ta tur bia ku loke ku ami bisa mi tin rason. Hopi bia nos ta kere ku pasobra mi a bisa e koi tin rason. Ben nos mester tin pasenshi pa ora ku e hende bisa mi algu, aunke e hende ta robes, mi mester tin pasenshi pa skucha loke ke ta bisa. So hopi bia e por laga bisa kompletamente bon, lo tin algu algu bon. Ke nos mester tin pasenshi den e parti aki tambe. Den amor. Ke men, pasenshi ta kòrda nos a kue kaba, humildat, mansedumbre, bo no ta ten pasenshi, ta bisa bo, nos mester komprondé tambe ku no tur ruman, tur e rumannan rondó di mi tin e e madures den e bida ku mi ta biba. Un ta pasobra ami a studia komo pastor, ma ami ta ta evangelista, ami e hende ei no ta konta. Ami ta mas kuné. E e estudio ku pasobra ami por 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 duna lès e hermana ei pasobra e no a komprendé e no ta konta. Mi mester tin pasenshi pa asta ora ke puntra algu ku no ta ni kuadra, mi mester tin pasenshi pa pa tuma tempu pa splik'el den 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 e forma ku e por bini tambe. Wak, niun niun no ta mas importante ku otro, importante ta esaki. Ke men e tres puntonan ei, si nos iglesia tin e tres puntonan ei manera Dios ke pa, manera ta bisa, unidat den spiritu, e iglesia ta kana manera Señor ke. Pero hopi bia nos no ta hañ'é, pasobra no ta tur hende ta tuma e tempu pa dediká nan mes na Señor. Ta p'esei kada hende mester tin e humildat, e mansedumbre i e pasenshi pa kada un ku otro. Mi por bisa ku ami ta mihó kuné, e mester tin pasenshi ku mi, ami tambe mester tin pasenshi kuné. Rumannan, danki p'e lès. Anke ta tin hopi punto mas ta tin e donnan ku spiritu ta parti. Kiko nos ta papia na Ruman danki pa e les mi ta spera ku otro siman nos ta otro I laga No mi ke falta niun enkurashá les. nos rumannan pa nos studia nos les di Sabat Skol pa otro siman nos tin un enkuentro di les mesun bon ku esun di e siman aki. Laga nos prepará nos mes pa e parti di kulto divino. Pa prediká, pa siña i pa lucha. Unda e guia mi, mi ta bai. Toka mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke, ke lo bai pa nos a mi ta bai. Un felis sabat, un felis sabat. Dia mas. Mi rumannan ku bai. Mi rumannan ta sinti manera ta falta algu den nos iglesia. Nos ta sinti ku nos iglesia ta manda un tiki bashí. Ta bèrdat? Nos ta sinti falta di algun personanan. Ta bèrdat? Señor protehá nan. Nos ta spera ku nan a bai keiru un otro kaminda. Ku nos a spera ku riba Sabat nan ta kaminda Hesus ta. Bon, esei ta nos deseo den nos kurason pa nan. Mi rumannan, Hebreonan dies, dies 37. No a djis pone. Ok, si. Hebreonan dies, 37 ta bisa nos asina aki, Bon, p'esei, no tira boso konfiansa afó. Sorry, m'a resa un tiki mas dilanti. Hebreonan dies, 37, e ta bisa, Pasobra denter di masha poko tempu, Esun ku ta pa bin, lo bin, i lo e no tarda. Bon, mi rumannan, Hesus ta serka di bini, su binida ta serka, nos no sa dia ni ora, pero nos ta mira tur akontesimentunan ku ta sosodé rondó di nos ku ta, su binida ta serka. Laga nos ban primi, laga nos ban buska otro su drechi, pa nos por sa unda kada ken ta, mi rumannan, pa motivá nan pa nan por ta Kaminda nos ta huntu ku Hesus. Mi rumannan, m'a pega dos blachi. Nos tin dos blachi parti pariba, dos blachi parti pabou. E ta e lista di paraderonan deskonosí. Mi rumannan ta rumannan ku nos tin di nos iglesia ku nos tin hopi ratu nos no sa ken nan ta. Òf nos sa ken nan ta pero nos no sa unda nan ta. Ya tin nòmbernan ku nos no ta konosí pa nos, anto nos a plak nan pa tur hende ku por sa e nòmbernan aki òf nan sa ta ken hende ki ta laga nos sa. Anto si bo sa ku ta ken hende ki ta mi rumannan ku bo por bishit'é tambe, pa esei tambe ta bon pa bo. Si bo no por bai laga nos sa. Pero a lo ménos nos ke sa ku un hende konosé e personanan aki den nos iglesia. Por fabor. No bas no bai awe sin pasa na e lista. E ta e dos dos blachinan aki nan ta pega na net meimei di iglesia einanan. Kada un persona por wak e. Si bo ta rekonosé algun persona su nòmber ei riba nan bo sa ta ken e ta, aserká nos. Si bo no por bishit'el tambe, laga nos sa e ora ei pa wak ken hende ki ta. Anto si mi rumannan por sa su adrès. Number di telefon tambe laga nos sa esaki. E ta komprendibel? No, mi a laga nan tur riba e lista, mi ta bay pasa ten tur e numbernan, pero mi a pone riba blachi ku tur hende por wak riba dje ku ta hendenan konosí pa bo. Tin algun ku mi mes a haña tres hende kaba mi rumannan ku ta hendenan ku a boutisá pero nan a bay, nan tin algun problemanan. P'esei nan no ta bini iglesia ku ya kaba ta den bishita ku nan kaba. Pero si mi rumannan sa ta ken ta e otro personanan, por fabor, yuda nos. Please, mi rumannan, yuda nos. Bon? Nos ta bai laga esaki para pa un par di dia te ora ku nos bisa ku ñuende ta kla ku esaki, anto e ora nos ta kita nan bek. E ta komprendibel? Ok. Ablief? Por sí, por yega serka hermana, por yega serka mi, por yega serka hermana Carla, por yega serka un persona ku ta kontak ku hende. Ya? Tin mas pregunta? Tin mas pregunta over di esaki? Ok, bon. Mi rumannan tambe mi kier a gradisí mi rumannan pa tur e rumannan ku ta hasi e petishon di prioridat. Eh. Mi ke yama boso masha danki mes ku boso a kontribuí durante di e añanan ku e parti di prioridat. Ah. Kòrda kada un bia ku bo hasi bo stelling pa prioridat mi rumannan, bo a hasi bo stelling di un simia pa kiko? Pa Hesus. Ta bèrdat, kada un di e prioridatnan aki ta un simia, un simia ku bo ta planta den kurason di hende esaki ta. Ki ora ku bo saka bo man duna un hende esaki? Tambe, mi rumannan, mi ke gradisí mi rumannan. Si tin algun rumannan ku ainda no a kaba di kontribuí ku nan parti, nan sa ta ke mi ta bezig ta bisando nan, bo no a kaba ku e parti ei, mi ruman, di bo parti di prioridat, mi rumannan, kansel'é pa e aña aki. Ya nos ta yegando na Kasi na final aki nana mi rumannan kansel'é, kansel'é, mi mes ta bin kuminsá bisa bo si bo ta falta si òf no, kanselá bo parti ei. Kòrda bo ta 36 florin pa ai, ta 36 florin bo ta paga pa ai bo ta risibí bo prioridatnan. Tambe mi rumannan e bukinan di Conflicto de los Siglos. Ya tin algun persona tambe ku a paga nan bukinan di konflikto di rasico, pero ainda tin un par di hende ku ainda ta falta algu mas aserka. Mi ke motivá bosan pa nos terminá esaki. Bon, eigenlijk fe ki dia nos mester a terminá? Fe ki dia nos mester a terminá? For di mei, de bèrdat? For di mei nos mester a terminá ku e parti aki, pero kòrda a keda habrí sí pa esnan ku tabata ke mas buki ku nan por a sigui hasi mas invershon anto, ya, den e bukinan ei. Bon? Ok. Anto kòrda mi rumannan ora ku bo ta paga bo buki di ai Conflicto de los Siglos, kòrda skibi e buki di ai, anto e kantidat, e e preis ku bo ta paga. Kòrda ku e buki ta kosta sinku florin. Tin pregunta? Si no tin pregunta, anto e ora ei mi ta bai e ora ei riba nos lèsnan di e siman aki. Ta lès shete, no? Nos ta di ocho? Si, shete nos ta, si. E ora ei, un bèki mi ta kere Jacqueline ta bai parti e parti ei, pa tur hende por haña e parti di e di lès shete. Mi rumannan, kon ta bai ku e studionan? E ta bai fásil? Afi ta bai tiki tranká, pero mi rumannan kòrda hasi orashon. Orashon semper dilanti ku tur lokual ku nos ta hasi pa Hesus. Kòrda ku e enemigu tambe ta hinka su man den tur lokual ku ta pa ku ta mira ku tin ku tin próspero. Tur loke ke sa ku tin éksito, ku ta bai ta un éksito, semper e ta drenta meimei di dje pa plama. Pero bo tin ku sigui perseverá, sigui insistí. Sigui, mi ruman. Ki ora bo ta desmayá, bolbe lanta bèk atrobe, sigui padilanti. Ya, esei semper ta tin. Tin deskurashamentu na kaminda, pero despues, mi rumannan, bo tin ku lanta. Bo por keda bon. Ku bo a kai, lanta bèk. Nan a bisa semper ku ora ku un orkan kaba di pasa, ora ku un orkan kaba di pasa, kiko nos ta mira? Tur zin bentá aki banda, palu bentá aya banda. Ha, ora ku e sali solo ta bolbe sali bèk atrobe, no ta bèrdat? Solo ta bolbe sali bèk atrobe bai kaba atrobe, mi rumannan. Awor, men koke solo ta bai ba, ke ta lanta su manisé? Nos tambe, si nos tambe mester kai, mi rumannan, sòru ku bo tin ku lanta bèk meskos ku e solo ta sali esnakí pasa riba e dia. Nos ta kuminsá hala tur zim, nos ta kuminsá hala tur palu pa nos por yega na fundeshi bèk atrobe, pa nos por bolbe subi bèk ariba. Ke esakinan mi ke kurashá mi rumannan awe mainta. Mi ke kurashá mi rumannan ku apesar ku tin tiki deskorashamentu, mi ke kurashá bo pa sigui padilanti. Bon, Hesus ta serka di bini, mi rumannan. Ora Hesus su iglesia, ora ku Hesus ta serka di bini, mi rumannan, e no ta bini, Hesus no ta bini un iglesia na soño. E ta bini un un iglesia Puru lantá. Un iglesia, mi rumannan, yená ku e Spiritu, un iglesia ku ta kla, ku ta prediká i hibando esaki. Ta p'esei ta e motibu ku nos ta sigui motivá, mi rumannan, pa boso no pega soño. No pega soño. Kòrda ku e kampaña ta biniendo. Anto, no, Lilian ta ei. Anto, n'e momentunan aki, ta yama kada un den lider di sèlnan pa nan por bin dilanti i bin tuma nan lès shete. No? Esei ta lès. Nos ta bai bira nos atencion pa e anuncionan cu nos tin pa awe meinta. E aventurero y padvindernan, awe djasaba dia 12 e club ta continua. E bistuario mester ta un werkuniform. Mañan djadomingo 13 di augustus lo tin examen pa e aventureronan padvinder na e scol Juan Pablo Duarte. E orario lo ta di nuebe or pa dies or. Nan mester bai nuebe or pa diesdos or i nan mester bai ku nan uniform. Ta apelá pa e mayornan pa nos motivá e muchanan i repasá loke nan tin di pasa den nan wèrkmapnan. Djamas dia djes djamas dia djesinku di augustus lo tin examen pa e instructornan di Master Guy, aspirant Master Guy, na SDI. E horario lo ta di dos or pa seis or. Nan lo mester tin uniform, tur werkmap mester tin firma final di e lider di e club di Master Guy. Djasabra di e dieseis di sèptèmber, otro luna lo ta Padvinderdag, investidura, asina ta nos lo a spera tur nos rumannan, e orario lo ta nuebe or pa djedosor aki na Iglesia di Montaña. E club di Master Guy pa e area di pariba ta continua djamas diesinku, e orario lo ta shetor pa nuebor aki na iglesia. Ok, Hubentud di Interamerica tin un desafio nobo e aña aki y Corsou su hobennan no por keda afo. E aventureronan di nuebe pa di shete pa nuebe aña lo tin ki studia e buki di Huesnan kapitulo Nan tin studia e buki di Huesnan, e kapitulonan einanan anto ku historia di patriaka i profeta. Ok, esei ta papia di Samson. I e patvendernan di dies pa diesinku aña lo tin ki studia e buki di Huesnan, kapítulo dos te ku nuebe, diestres te ku diesshete, i Historia di Patriaka i Profeta, kapítulo 53. Ok, i tambe di e parti di Samson. Estudio di e hóbennan di dieseis pa trinta aña tin ki studia di e buki di Huesnan kapítulo unu te ku bintiun, historia di patriaka i profeta, e regreso na Kanaan, e promé huesnan i e parti di Samson. Nos tin al e otro detayenan ei, nos ta haña nan den e anunsio di iglesia. Nos ke kòrda rumannan riba nos buki lèsnan. Tur esnan ku a risibí nan buki lèsnan, laga nos kòrda paga nos kontribushon pa e buki lèsnan aki segun e buki ku nos tini. Masha danki pa e momentu di anunsio. Jesús ta yamando, yama abo i ami. Na porta di kurason e ta para, yama abo i ami. Bini, bini, tur e kansánan bini. Tierno i dushi Hesus ta yamando, yama su yunan bini. Ta p'esei bo t'ei awe meinta, paso Dios a yama bo i bo ta den su kas awe meinta. Ta p'esei nos ke ekstendé bo un bon bini na kada un ku t'ei awe meinta. Dios bendishoná boso i sinti boso na kas den e kas di Señor. For di su komienso, Iglesia Adventista di Shete Dia a aseptá e mandato di Hesus pa prediká evangelio eterno na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. I nos ofrendanan di promesa ta hunga un ròl krusial den sostené e kresementu i trabou di e iglesia den tur skina di mundu. E ofrenda di promesa ta un nòmber moderno pa e ofrenda regular i sistemátiko ku ta ser aludí den Beibel i rekomendá pa spiritu di profesia. E ta regular pasobra e mester ser duná kada bes ku Dios bendishoná bo ku un entrada òf ganashi. E no ta duná pasobra bo ta simpatisá ku bo pastor, e proyektonan òf pasobra tin un nesesidat urgente pa e kampo di mishon. En bes di esei, E tipo di ofrenda aki ta konsentrá riba Dios. Bo ta dun'é pasobra e a duna bo algu promé. Pero e ofrenda di promesa no solamente ta regular, e ta sistemátiko tambe, pasobra e ta wòrdu regulá dor di e sistema proporshonal òf di porshento manera Beibel ta aludí na dje i ta splika den spiritu di profesia. Esnan ku ta adoptá e sistema di ofrenda di promesa ta establesé den orashon pa debolbé na Dios un porsentahe determiná di nan entrada i ganashi komo ofrenda banda di e diesmo pa un sierto periodo, generalmente un aña. Despues di e periodo aki, nan lo dediká e mesun porsentahe òf un otro porsentahe pa un otro periodo. Pa medio di e promesa aki, nan ta revelá ku nan ke bira partnernan di Dios pero tambe ta laga nan mes disidí ki ora i kuantu nan lo duna na Dios. Nan ta duna loke Dios a duna nan i nan ta risibí un parti determiná di loke el a duna nan. Mas Dios bendishoná nan, mas nan lo duna pa avansá su Reino. Na e otro un banda, nan no ta spera di duna nada si nan no ta risibí nada. Nan no ta duna ku speransa di bendishon, pero ta duna den e proporshon di kada bendishon. i despues di e bendishon. Pero kiko e ofrenda aki ta logra? Si e ta destribuí manera ta sugerí pa e plan di ofrenda kombiná, e lo sostené e esfuersonan mishonero di e iglesia lokal, regional i internashonal. E lo finansiá e trabou di sentenares di famia mishonero rònt mundu i e trabou internashonal di e iglesia. Miéntras ku e diesmo ta yuda pa paga e salarionan di mishoneronan, e ofrenda aki ta proveé edifisionan, fasilidatnan, personal i material nesesario pa hasi e trabou. E sobra rekursonan ta yuda diferente institushon i agensia ku tin un impakto mishonero mundial. Por ehèmpel, e Universidat di Loma Linda, Universidat di Andrews, Universidat Adventista di Afrika, e Instituto Internashonal Adventista di Estudio Avansá i tambe e trabou di Hope Channel, Adventist World Radio i e Ministerio Humanitario di e Agensia pa Desaroyo i Ayudo Adventista, ADRA. Dios no ta laga plaka baha for di shelu pa bendishoná su obra. En bes di esei, E ta usa su sirbidornan fiel komo partnernan, kanalnan, pa kumpli ku su boluntat pa salba alma. P'esei, si bo a kaba di disidí di bira e kanal di Dios pa bendishoná mundu dor di regularmente debolbé na dje un proporshon di loke e ta duna bo, Rei, ken Dios lo bendishoná ku su rekursonan si e ke avansá su obra riba tera? De paso, bo a kaba di disidí den orashon Kua porshento di bo entrada lo bo dediká regularmente na Dios komo bo ofrenda di promesa? Awor ta e momentu pa e desishon aki. Skirbi esaki riba un pida papel i lag'é den bo Beibel. Laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Felis Sabat. Laga e meditashon aki ta un parti pa nos por meditá riba dje tur ora i laga e por yuda nos sigui alabá i adorá alsa Señor tur momento. Salmo 141, 2 ta bisa, Laga mi orashon wòrdu poní bo dilanti manera sensia, e halsamentu di mi mannan manera sakrifisio di atardi. Mi kier a invita cada un cu nos por a lanta para. Prome cu nos bay di oracion nos ta bay canta nos cantica Scucha Señor mi oracion. Nos tur cantando. Oh, scucha, Señor, mi oracion. Considera. Considera mi pensamentu. Oh, si pone atencion. Pone atencion na mi clamor. Mi Rey i mi Dios. Na bo mi ta haci oracion. Na bo mi ta haci oracion. Den mainta tende mi bos. Den mainta tende mi bos. Rumannan for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Laga nos baha nos kabes pa nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea glorifiká. Tata Santu, Tata di amor, nos ta yama bo danki. Danki pa tur loke abo a hasi pa nos durante henter e siman i tur loke ku bo ta bai hasi pa nos na e siman binidero aki, Señor. Tata Santu di amor, Tata di amor, nos ta keda gradisí bo tur momentu i nos. nos ta pidi Bo keda lumina nos mente, yuda nos famianan, yuda nos yunan, yuda tur e muchanan ku na e momentunan aki a kuminsá nan skoljaar nobo, Señor, pa asina Abo por ta ku nan tur momentu, Señor. Tata yuda nos tur, Señor, ta ku nos tur momentu, pa asina nos tambe por sigui hasi nos orashonnan, Señor. Sigui duna nos fortalesa, Señor, pa asina nos por sigui adorá i alabá Bo, Señor. Tata Santu, Tata di amor, tambe nos ta pone tur nos hendenan ku ta malu, Señor, Bo dilanti, Señor. Nos ta pidi Bo, pone sanashon, Señor. Tur esnan ku kisas tin ku yega ainda, kompañá nan pa asina nan por yega sano i salvo, Señor. I tambe tur esnan ku no por yega, Señor, kaminda nan ta, bendishoná nan, Señor. Tata Santu, Tata di amor, nos ta keda gradisí Bo i nos ta yama Bo danki, Señor. Danki pa nos kada un aki presente ku nos por tei, Señor. Danki ku Abo a zòrg pa nos por tei. Tata Santu, tambe nos ta yama Bo danki. Danki ku nos por a entregá nos diesmo i nos ofrenda, Señor. Tata, nos ta keda gradisí Bo pa tur e kos ku Abo ta nifiká pa nos, Señor. Tata, nos ta gradisí Bo. Nos ta pidi tur esaki den Bo presiosidat di Bo dushi nòmber santu. Amèn. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Amèn. Nos por sinta. Salmo 139, 23 i 24. Nos ta ban repasá riba nos salmo, nos tur huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Amèn. Mi rumannan, ora ku nos kòrda Hesus su sakrifisio riba e krus, no ta keda nada nos otro pa alabá su nòmber kantando e kantika unu, seis, tres den nos simnario. E kantika ku ta kòrda nos kon nos Salbador a sufri, kon el a muri pa un pekador manera ami i abo. No ta bèrdat? Nos ta ban kanta e kantika aki, Na e krus, na e krus, mi a mira un gran lus. Nos tur hunto cantando. Oh mi Salvador a sufri y con el a muri. Lo he dedica su. fe. Sa ban kanta ekonomia mas na e krus. Na e krus, na e krus, mi a mira un gran lus, i m'a risibí Hesus su pordon. Mi a bai ku fe i a haña pordon, p'esei mi por kanta awe. Amen. Na e krus nos a mira e gran lus. Anto, komo ku nos a bai ku fe, nos a haña pordon serka nos Hesus, p'esei awe nos por kanta ku henter nos kurason. Ku bo ta bisa? Nos siguiente kantika, nos ta ban kanta i bisa, Señor, bo ta santu, o Señor. Bo beyesa nos ta kontemplá awe meinta. Señor ta digno pa alabá, anto su grandesa awe meinta nos tur ta adorá, ok? Nos tur kantando. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá. Digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo. Mi ta serka. Mi ta serka pa adorá. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Yama santu bo ta. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. O si, digno di alabá. Digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo. Mi ta serka. Mi ta serka pa adorá. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Mi ta aserká. Mi ta aserká pa adorá. Den spiritu. Den spiritu i bèrdat. O si, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. O si, den spiritu. Den spiritu i bèrdat. Sigur nos ta adorá nos Señor den spiritu i den bèrdat. Mi kier a invitá ku lo por lanta para, nos ta ban den nos versíkulo di meditashon. Salmo 46, 8 te 11 ta bisa, Boso bin, mira Señor su obranan, e kosnan tremendo k'e a hasi riba tera. E ta kaba ku guera tur kaminda riba mundu. E ta kibra bògt, ta plama lansa na wèrki. E garoshinan di guera e ta pega na kandela. Laga para i kòrda ku ami ta Dios. Alsa riba pueblonan, alsa riba tera. Señor di universo, E ta ku nos. Dios di Yakòb ta un fòrti pa nos. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Asuntu. Prepara mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Santuario bibu pa bo. Nos kier a invita bo awe meinta cu nos por bana rodia cu un palabra di oracion. Nos Tata cu ta na shelu, Señor, bo nomber sea santifica awor y pa semper. Nos ta alaba bo, nos ta glorifica bo santu nomber awe meinta. Yamando bo danki pa bo amor y bo gracia y bo misericordia, y danki, o Señor, cu bo por a invita nos pa nos por bini awe meinta, di tal manera nos por mira e obranan di bo man a traves di bo palabra. Nos ta para ketu awe meinta den bo presencia y sabi cu ta bo ta Dios awe meinta, o Señor. Danki, o Señor, pa e obranan di bo man. Awe meinta, o Señor, nos ta bini den bo presencia riba e Sabat aki, o Señor Dios, di tal manera nos por busca bo di henter nos curason. Sabi, o Señor Dios, cu bo Spiritu Santo, o Señor Dios, ta meimei di nos awe meinta, di tal manera, o Señor, nos cada un cu ta den bo presencia awe meinta por wordo convence di bo palabra. Bendiciona bo palabra na un manera masha special awe meinta, mientras cu nos pastor di iglesia ta trece bo palabra dilanti. Laga, o Señor, cu cada curason por wordo abri di tal manera bo palabra por haña asiento den cada un di nos su curason. Bendiciona e congregacion cu t'ey awe no awe meinta. Ta nos pidimento y ta nos oracion den dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Danki nos ruman Enchi. Famia bon sabat. Kon bai ke siman? Nos ta si danki danki. Awe nos ta na diesdos di. Di Augustus, nan ta bisa aña ta e caba, mi sa, bo a sintié? Nos ta ban pasa na eleccion di e miembronan pa comision grandi y mi kier a yama secretaria dilanti, secretaria di iglesia, nos ruman Carla. Anto normalmente e Hunta di Iglesia ta bai pa dos aña. Tin bia un aña, pero segun manual dos aña. Anto kada dos aña nos ta bini bek bin nombra pa nos por sigui próksimo dos aña ku Dios ke. I mi kier a mira man di miembronan di Hunta di Iglesia ku ta presente. Hunta di Iglesia, Hunta di Iglesia. Un, dos. Konta pa mi, por fabor. Nos tin quorum. Di akuerdo? Anterior ei bo tin e parti di e komishon di nombramentu. Segun Manual di Iglesia, página 109, e ta bisa ku e komishon di nombramentu mester wòrdu elegí. E integrantenan di e komishon únikamente mester ta miembro di iglesia lokal i tin partisipashon den esei. Mester ta personanan di bon kriterio i riba tur kos tin interes pa prosperidat i bienestar di iglesia. Un di e kosnan sigur, Brother Jeff. Sí, brother por simi favor. Danki. Mientras tanto, esei ta e procedura, anto nos ta nombra semper nuebe persona y di e nuebe personanan ei ta bay scoge e shete personanan cu lo reuni pa vota y aproba scoge e miembronan, e miembresia di e Hunta di Iglesia ku ta komponé di lidernan di nos iglesia aña 2023, 2024. Bon? Ok. E ora ei mi ta ripití, mester ta personanan di bon kriterio i riba tur kos mester tin interes den e prosperidat i bienestar di iglesia. Ora nos kaba di nombra e personanan aki, direktamente despues di servisio nos ta sinta ku e nuebe personanan Di modo ku nos por skohe shete mesora òf nos ta deal ki dia nos ta bin sinta pa skohe shete persona. Huntu ku esei nos kier reuní tambe ku e hunta di iglesia dis un ratu pa un konsulta i tambe pa un punto di agenda. Bon. Si nos wak e lektura ku nos tabata tin awe den Salmo 46, Salmo 46. Oy. Sí. Salmo 46, e ta papia di for di versíkulo, danki. E ta papia for di versíkulo 8, Bin mira e obra di Señor kende a hasi desolacionnan riba tera. E ta hasi gueranan stòp te na fin di tera. E ta kibra boog i ta kòrta lansa na dos. E ta kima garoshinan di kandela. Sea ketu i sabi ku ami ta Dios. Lo mi wòrdu alsá meimei di e nasionnan i lo mi wòrdu halsá riba tera. E Señor di ehérsito ta ku nos, e Dios di Jakòb ta nos refugio. Gloria na Dios. Awe, interesante ta ku mientras e Señor di Jacob ta nos refugio, m'a pone nan aserka nos kaminda di skonde, nos bunker. Nos kaminda pa pa bai leu for di den den bista di hende pasobra tin ora nos no tin gana pa nuende topa nos. Nos un ke pa nuende papia ku nos. Anto e próksimo slide sa bisa. Próksimo, si. Den bida di e kristian, apesar di tur kos ku por pasa, ku tin bia mi tin gana di skonde, tin kosnan di siña i kompartí. Ke men, miéntras mi ta siña, mi tin ku kompartí. Anto ta resultá ku mi a ponele den kuater parti. Segun mi ta siña mi tin ku bira positivamente di akuerdo Dios su boluntat. Awor wak awor. Ora mi ta konsumí, mi ta, ke men tur dia mi ta konsumí, ke men mi ta tuma algu, mi ta kome, mi ta bebe, mi ta alimentá mi mes, kisas ku predikashi, kòrda bon, ta e bida kristian, ku lès, ku matotina i tambe di testimonio i bon lektura. Nos ta ei? Miéntras mi yega akinan, mi a sinti ku mi no a konsumí nada, m'a bin por nada. Bo ta ei? Awor, mi ta bin pa prediká shi so? Tin kantamentu, tin lès, tin orashon. Kier men, ora mi sali for djaki, mi mester por sinti ku mi a krese den algu. Bo ta ku mi? Ok. Ta resulta, miéntras mas siña, mas konsumí, no kunsumí, mas konsumí. Mi ta buska e e e pointer pero m'a lubida ta televishon nos tin, ta bai riba pointer, ta beamer. Pero ta resulta e ora ei ku bo tin e parti di deposito, m'a sali for djakinan, anto Señor ta bisa mi tur loke ku m'a siña hink'é den mi deposito, hink'é den mi mente. Nan tin un palabra ta bisa e mensahenan warda nan un kaminda nan ey den na Pathfinder nan ta siña bo warda un kantika den bo kurason. Anto e versikulo di memoria loke mi ta siña anto e eksperensia diario ta sirbi pa e depósito dje bida. Anto den depósito di bida hopi bia nos tin e tendensia di warda kosnan bieu. Anto den depósito di mi bida hopi bia mi tin tendensia di warda e kosnan bieu ku ta koe beskein. Anto ki ta pasa? Ora nan koe beskein, nan ta pega otro kos tambe ku beskein. Ta manera ora e mata tin e konan blanku na djei, si bo no limpia e pis-pis nai, anto tin bia tin hende banda di bo ku ta pis-pis, bo tin ku bai for leu fo'i nan. Oké? Anto tin e parti di inventario ku nos ta bai aki ratu, pero tene kuenta ku ora mi wòrdu depositá, ke men mi a haña un depósito, mi a biba e mensahe, m'a ward'ele den mi kurason, den mi mente, mi mester t'ei pa distribuí e esaki, pa kompartié. Dikon? E, laga nos bisa, e agensia ku tin lechi den su depósito, en por keda warda e lechi den su depósito? Dikon? E fecha ta pasa, tòg? Kier men, e tin ku wak, e tin ku sak'ele, sino e ta kousa problema pa su negoshi. Ta resultá, skuchá mi bon, miéntras ami ku bo ta biba pa bai shelu, Mi mester por ta dispuesto pa distribuí e mensahe, no distribuí, dristribuí. No destruí, sino destribuí. Sí òf no? Anto ora mi tin ku distribuí, ta resultá ku mi ta manda hende bai na e diferente negoshinan pa kompartí loke mi tin pa bende pa sali for di mi produkto. Anto awe nos tin prioridatnan pa parti pa e hendenan. Nan no por keda para den nos kas. Pasobra nos tin un responsabilidat pa distribuí loke Dios a pone pa nos hasi. Ta p'esei, ora mi bai hasi inventario personal awor, mi tin ku wak kiko m'a hasi ku e mensahe ku m'a haña. Kiko mi tin den depósito personal? Anto kiko mi ta eksperensiando dor di mi testimonio personal? Anto hopi biaha, ora mi kumpli ku Dios i ku hende den mi inventario, esei ta pone ku mi ta bini Santa Sena ku goso. Anto Santa Sena ta pa mi kuminsá di nobo den un inventario personal. E kos k'a pasa a pasa i awor mi ta kuminsá un bida nobo. Nos ta ei? Kier men, si mi ta un hende ku m'a disidí ku mi ta skip e inventario, ora nan pone Santa Sena mi ta bai otro iglesia. Ki ta pasa e ora ei? Outomátikamente bo depósito ta bai kuminsá haña falta di e parti spiritual ku tin bo na bida. Dios yuda nos. Ta p'esei, den e parti, e kuater partinan aki, tur e kuater partinan tin un parti hopi importante, eksperensia, kompartí, bo ta mira eksperensia atrobe, i bo ta mira testimonio i eksperensia. Kiermen, miéntras nos ta biba, Señor kier pa nos por ta cuidadoso den e laman brutu como cristian. Anto e laman brutu e por ta den mi propio cas, e por ta den mi bario, e por ta den iglesia, e por ta den mi cas, e por ta den mi famia. Pero un kos ta sigur, kada unu di nos ta responsabel pa loke nos ta papia, loke nos ta hasi i loke nos ta biba. Kada bia ku mi siña, ku mi kompartí, ta resultá ku mas mi kompartí, mas mi ta tuma mi inventario na kuenta. Pasobra miéntras mi ta invertí, ku ta hinteramente otro kos for di inventario, ta resultá e invershon ei ta ora mi ta konsumí e mensahe. Ora mi ta ingerí e mensahe, tuma e mensahe pa mi i no pa e otro. Ora e lès e matutina ta papia, ora e lès ta papia, ta pa un ehèmpel Pa mi, pa ami por bira mehor. Ta p'esei, miéntras nos ta den e depósito, Señor ke pa mi por kompartí loke m'a haña. No keda warda un glas yen, no. Bo por yen'é. Ke men kada un bia ku bo bini iglesia, por fabor, hasi bo glas bashí pa bo bin aki pa wòrdu yená. Nos ta komprondé? E ta okey? Awor, mi depósito ta yen kaba. E container tin ku bin. Nunda mi ta pone ku nan? Kier men, ora mi depósito ta bashí, ku e container ei ta bin ku mensahenan nobo, ku ideanan nobo, ta resultá ku ya mi a kompartí loke mi tabata tin, pasobra Señor t'ei pa yuda mi kompartí e mensahe, pasobra apesar di tur kos, Mi idea primordial ta di bai i hasi e mensahe ku Kristu Hesus a manda mi pa hasi. Dios yuda nos. Ban pa e próksimo. E manera holístiko di e mensahe, segun Hermana White, tin solamente un mensahe bou di guia di e Spiritu Santu. Wak e. Promé bo ta sosialisá, despues bo ta simpatisá, despues bo ta hasi kiko? Ta sirbi, despues e salbacion ta na mi encargo. Pastor por papia, tur hende por bisa tur cos, e salbacion ta depende di bo. Bo bida den Cristo Hesus. Awe mainta, Señor ke mustra nos algo importante. Ban p'e próximo. E trabou di e Spiritu Santu ta hiba e obra den armonia ku e Tata i e Yu ku ta logra nos salbacion. E ta lanta nos di nos morto spiritual. Ke men tur loke m'a papia promé, mi mes no por hasié. Mi tin ku resa pa e Spiritu Santu den mi bida. E di tres, hiba nos na komprension di nos pekaminosidad i perdicion. Di sinku, di kuater, e ta pone nos. E ta pone den nos e deseo di kiko? Di kambia. E ta hiba nos na Jesucristo, e úniko ku por supli nos nesesidat. Den tur e turbulensia, E ta duna nos e siguridat di nos salbacion, mustrando nos Jesus i loke El a hasi pa nos. E ta hasi nos mas semehante na Hesus. E ta hasi nos permanesé fiel den nos kaminata ku Dios. E ta kapasitá nos pa kumpli ku e boluntat di Dios. Esei ta nos mishon, a. E ta generá e Palabra skirbí di Dios komo nos guia i norma sigur. Awor dikon esaki? Ora nos wak e Spiritu Santu den nos bida ta hiba nos pa tuma desisionnan sabí, importante i oportuno. I miéntras e ta hasi nos permanesé fiel den nos kaminda ku Dios, no tin dos kaminda, tin un kaminda. Kier men, ora e trabou di e Spiritu Santu kuminsá den mi propio bida, outomátikamente e ta pone ku nos deseonan ta kambia. En bes di stima hende mas ku Hesus, nos ta kuminsá stima Hesus mas ku hende. Huh. Anto, en bes di wak hende, nos ta kuminsá wak Kristu Hesus. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, un gran Jeff Wood a yega di bisa, Ora nos ta den e situashon ei ku e Spiritu Santu, nos ta nos ta e man di Dios ku ta mishi ku e mundu ku ta rònt di nos. Nos ta e pianan di Dios pa e por guia nos. Nos ta Dios su lus. Di kiko? Di amor ku ta bria den skuridat. Nos ta su wowonan ku ta mira nesesidat di otronan. Nos ta su stèm ku ta konta ku Hesus. ta bini bèk. Gloria na Dios. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, den Marko kuater 32 ta enfatisá. Ora nos wak esaki, mi ta dis pasa riba dje, tene kuenta no ku den e tèks aki e tempestat a lanta, Hesus tabata drumí, e hendenan tabata preokupá. Por ta tin un tempestat ta lantando den bo kas, den bo bida, na trabou. Marko kuater 35 ta bisa. Angelo, resepa, bon tin mic, no? Ban wak, trankilo. I riba e mesun dia, e ora ku a bira tardi, el a bisa nan, Laga nos krusa bai na otro banda. Versíkulo 36, I lagando multitut atras nan a hib'é huntu ku nan, manera e tabata den e boto, i tabata tin botonan huntu kuné. 37, I a lanta un tempestat di bientu fuerte, i e olanan tabata dal den e boto di tal manera ku ya e boto a kuminsá yena. I tabata, e tabata na soño riba un kusinchi patras den e boto. I nan a lant'é i a bis'é, Maestro, no ta importá bo ku nos ta peresé? Nan ta yama matrimonio boto, no? Sí, boto matrimonial. Tin oracionnan cu bosan ta haci, cu nos ta haci, anto bon ta Señor, bon ta importa cu nos ta perece. Tin otro por haci oracion, Señor, te ki dia? Otro por haci oracion, Mi oracionnan no ta wordo contesta, dicon? Kico ta pasando? Awe. Ban p'e próksimo, wak ku mi ta ye. Sí. Den e tèks aki, Dios a duna òrdu. Hesus tabata den e barku. Laga nos pone pone bo barku matrimonial, òf e barku di trabou, òf e barku di bo bida. Anto parse ku Hesus tabata drumí, pero e no tabata drumí. Kiko Hesus a hasi promé kos? El a reprendé e malu. Kier men, pa kosnan por bai bon, mi mester por kuminsá hasi di akuerdo Dios su boluntat. Hesus ta deseá di kita miedu for di nos. E disipelnan a kuminsá spanta ora nan boto a kuminsá yena ku awa. Tin bia kosnan ta tan difikultoso ku e kosnan ta yena kasi hoga nos. Otro ta hoga den kosnan terenal, den debenan, den problemanan, pero tene kuenta ku Hesus ta deseá pa kada unu di nos oumentá nos fe. Bo ta di akuerdo ku mi? Dikon mi ta trese e punto aki dilanti? Sa kuantu famia ta kibrando? Bo sa kuantu famia ta kibrá? Bo sa kuantu famia ta den problema? Anto por ta ta di sinta regla e kosnan. Pero nos ke regla ku Dios te ora ku parse ku e awa ta bai senk e boto. Anto e ora ei e disipelnan a bai te patras di e boto, anto nan a puntra, Maestro! Dikon nan a bisa maestro? Ta loke nan a eksperensiá promé ku e boto yena ku awa. Ki eksperensia ami ku bo tin segun e boto ta yena ku awa? Ki eksperensia ami ku bo tin ora e boto a yena òf promé ku e boto a yena ku awa? Ban pa e próksimo. E manera holístiko, kòrda bon, sosialisá. Nan tin un palabra ta bisa ku miéntras e kas di bo bisiña ta na kandela, ki mi tin ku hasi? Tira awa riba di bo. Anto den e kaso aki, E parti sosialisá, a mi bisa así ki, biba ku famia, aló, biba ku bisiña. Sí? Anto e bon bisiña, mi a yega e bisa kaba, ta mihó ku e mihó guardia, kompania di guardia di security ku tin, ku ta pasa rònt di kas ei. Biba ku bisiña, simpatisá ku otro, trata pa sirbi otro, pasobra salbacion ta na caminda. Mi sa ku bo sa tende ultimo noticia ku na Maui, un isla di Hawaii, tabata tin un candela. Hendenan a bula, ke men bula na laman pa skapa nan bida. Ami ku bo, ainda nos no tin ku bula na laman, no? Pero mi no sa kua te pèrtá ku kada un di nos por haña nos den dje. Tene kuenta ku Kristu ta bini pronto. Dediká bo bida na Kristu Hesus. Pasobra den último ora, wak, tin hende ta masha kuidadoso ku nan selular, keseinan. M'a mira un film kaminda hende ta bula na laman ku selular den man. Dis pa skapa nan kurpa. Ku asina mes hopi a fayesé, hopi ta pèrdí. E hendenan ei mi a pone mi kòrda, mi di, Dia Señor tin ku kaba e mundu aki ku kandela, unda nos ta skonde? Anto tin kaminda, manera e isla di Maui ta un isla chikitu, pero un isla turístiko. Nightlife totomet tur kos a kima. Billboard tur kos, tur kos. Anto kiko ta pasa? Mientras e sorpresa ei a yega pa nan, no laga Cristo Hesus su binida ta un sorpresa pa bo. Prepara for di awe. Anto ku kada dia di nobo, pan pa e proximo. Segun mi ta depositá mi bida, loke mi siña m'a wòrdu a depositá, mi mester por kompartí loke mi tin. Mi mester por hasi un inventario na meimei di e aña aki, na e alturanan aki, awe doshei binti kuater dia di aña. Kiko mi a hasi pa mi Dios? Kiko mi a hasi pa mi próhimo? Kon m'a biba ku mi próhimo? Kon m'a biba ku mi famia? Ta p'esei, segun mi ta siña, mi mester por kompartí kumpliendo ku Dios i ku hende. Den e parti di Santa Sena, hopi biaha ta un inventario pa nos bida. No hasiel e dis pa hasi. Hopi biaha nos ta hui e Santa Sena pa nos por sigui ku nos ritmo. Pero den e ritmo ku nos ta sigui kuné, nos no sa ki dia ta e último dia di eksistensia. Kier men kada dia Ban biba di akuerdo Dios su boluntat. Ban p'e próksimo. Ta p'esei mi eksperensia diario ta den Habakuk dos, tres. Pasobra e vision lo ta pa un te pa e tempu stipulá. E ta pura pa yega na fin. I e lo no faya. Maske ke ta tarda, sper'é, pasobra e lo bin sigur, e lo no tarda. Versíkulo kuater ta bisa, Mira, pa loke ta e hende orguyoso, Su alma no ta rekto den dje, ma e hustu, ki ta pasa? Lo biba pa medio di fe. Dios yuda nos. Awe, personalmente, mi no tin e smak di trese e mensahe aki. Pero den bida tin kosnan ta pasa ku ta afektá e pastor tambe. Anto e pastor tambe mester orashon. Anto den bida bo ta tende di tantu kos, anto e no mester pasa ku nos. Mi ta aki pa spierta nos, mientras ku nos ta spierta otro sperando Cristo Hesus. Bida no ta fácil, bida no ta dushi sin Cristo Hesus, pero un cos ta sigur, mientras bo ta haci inventario di bo propio bida, haciele bo tambe. Mientras ke kosnan ta afektá bo segun bo ta traha, segun bo ta biba, pone e kosnan aki den man di Kristu Hesus. Kada dia tin entieronan ku ta sorprendé nos. I kada dia e hende ku pèrdè su mama, e hende ku pèrdè su amistat, e hende ku pèrdè esun mas serka di dje, e ta wòrdu afektá. Biba ku e hende ei. Mi ta bisa tur ora, Ban biba di akuerdo Dios su boluntat, Teniendo kuenta ku otro den palabra i akshon. Anto mientras nos ta bai ke palabra ke akshon, Señor kier. E ta bisa den Habakuk, Maske ku Señor tarda, sper'é. Awe, nos tin un iglesia, si mi wak bon, Mi por papia e kos aki? Anto tumele ku hopi apresio. Si mi wak bon, Iglesia Adventista tin e bèrdat. A mira? Esei ta nos pueblo. A bira nos pueblo. Na mi pone asina aki, Iglesia Adventista tin e bèrdat. Mi ta e atrobe. Iglesia Adventista tin e berdad. Hende ta duda ainda. Ami bisa bo, no kere den pastor, vooral ami, no kere den mi. Pero ami ta un luchadó pa hustisia. Ok? Anto mi no ta gusta hende papia malu di mi iglesia. Anto nos ta haya nos un mundu moderno di un Facebook ku ta tilda pastor, tilda iglesia, anto ta hendenan ku ta miembro di iglesia. Kier men, si mi ta miembro di iglesia, Nos tin mesun kandela ta paga, tòg? Bon por trapa mi slan. Si bo ta pará riba mi slan, ta resultá e kandela no por paga. Anto, si bo tende di kuente e adventistanan, e adventistanan, ora bo bai sinta wak, e adventista mester papia. Anto e ora ei mi ta bisa, Wow, ta un hende ku ami a boutisá. Ta papia asina, ta reuní otro kaminda ku no ta iglesia, anto nos mester ta kuidadoso. I no wak loke mi ta bisa, hasi oracion pa bo por ta salbá. E asuntu di bestia, e asuntu di di e kosnan ku ta pasa den último tempu, great. Pero bo sa kiko ta mas importante ku tur e bestia, ku tur e kosnan ei? Mi relacion ku Dios. Unda e ta? Anto ora bo tende, pastornan no ta bisa bo esaki. Anto ki pastor si ta bisa bo? Na pulpito nos kier pa nos predica Cristocentrico, por favor. E iglesia tin su defecto, cu tur e defecto cu iglesia tin, e iglesia aki Señor ta bin busca. No duda, ruman. Anto si e porta tin cu habri ta pa bo ricibi bendicion. Anto si e porta tin cu habri, si bo ke reforma, reforma den iglesia. No sali bai reforma niun caminda pasobra tene cuenta for di den principio, no? E separacion reuni apart a cuminsa cu diabel. E no tin cosnan di Dios den dje. E asuntu di separá den un kas pa diskutí supuestamente lès ta diskutí riba pastor òf ta diskutí ku iglesia ta bon òf ku iglesia no ta bon. Mi sa e ta hasi doló, ami sigur. Pero un kos ta sigur, nos tin ku soportá tur e kosnan aki pasobra na final final, Cristo Hesus ta bin ku e seftamentu. Wak pa bo ta den e seftamentu. No komplasé hende pa dispin tende. Biba bo Beibel, por fabor. Anto mientras nos ta biba nos Beibel, Señor kier pa mientras tur hende ku ta reuní tur kaminda, Señor mustra nan un dia. Awor bo ta bo por bisa, Señor ki dia bo ta kontestá? E kontesta t'ei. E kontesta ta kuminsá ku mi propio bida. Si mi por biba un bida ordená di akuerdo Dios su boluntat, así sea. Pero kada un di rumannan no sigui famia, no sigui kasá, sigui bo Dios. E iglesia aki e por parse ke ta bai kai, hermana White ta bisa. Pero na final e ta triunfá. Ku tur e defektonan. Anto na final tin hopi hende eifó ku tin ku bin paden. Bo sa ku tin un par di religion ku ta warda Sabat? Bo ta duda ku nan ta warda Sabat? Anto tin bia sluip wak nan bo ta mira. Nan tin e tendensia di warda Sabat mihó ku nos. Anto na final tin hopi ku lo sali bai reuni boi palu pa laga iglesia pa esnan berdadero ku ta drenta. Wak pa bo no ta den esnan ku ta sali. Sigui bo Dios. Mi ta bisa bo di kurason, no sigui pastor. Sigui bo Dios. Mientras ku e grabadó e grabashon aki ta bai Facebook, so mi nòmber tambe ta riba Facebook kaba. Nan ta bisa ku ta pastor Presentacion ta persiguí e hendenan. Mi n'ta persiguí no hende. Mi ke hustisia pa e religion ku m'a lanta den. Anto mientras ku kada hende por papia kiko ku nan ke, nan por haña fout, pero no un fout ku pa pone mi iglesia na bèrgwensa. Anto hopi biaha esnan ku bai, ki nan ta hasi? Pasobra nan no ta di akuerdo ku iglesia. Anto nos ta bira manera pentekostalnan. E Pentekostal ku lanta djaki banda, e ta lanta su iglesia ku su propio pastor. Ora bo sinta wak dikon? Dikon nan a split? Pasobra den un desakuerdo. Anto e desakuerdo ei Señor kier pa nos por uni pa Cristo por bini pronto. Anto esaki no ta Bijbel ni nada, esaki ta Pastor Elbert presentacion. Y mi ke bisa, Rumannan cuida boso cara cu Cristo Jesus. E cristian no ta worry cu su lomba, e ta worry cu su cara pasobra Cristo Jesus ta bini pronto. Hopi di nos, y esaki a bira demasiado, cu nos ta scucha David Gates. Anto tin di nos ta bin prediké. Bo san ken David Gates ta? David Gates ta un misionero, un piloto misionero ku na konferensia general nan a disiplin'é. Anto ora nan disipliná bo, bo no ta bai papia bon di e iglesia ku a disipliná bo. Dikon nan a disiplin'é? Pasobra en bes di hiba e diesmo konferensia general, el a tum'é p'e mes. Esei ta prediká. Anto, tras di su lomba kaminda e ta prediká, no tin e logo di Iglesia Adventista, pero hopi adventista ta siguié. Anto kada hende ta skucha loke nan ke, pero por fabor, biba bo Beibel. Pasobra apesar di tur kos, Diabel ta masha sabí i astuto. Mi no sa, despues di esaki tin al, tin un kos mas? Wak pa mi, pasobra ta tin un kos ku mi a faya, mi sa ke no a save. Aha, si, a ta nai. Warda mi nan. Ta resulta ku mientras nos ta skucha loke nos ke, Pero balorá e iglesia ku nos ta sirbi. Por ta, bo no ta di akuerdo ku pastor, pero wak pa bo ta di akuerdo ku bo Beibel. Den ora nos bautisá, nos ta repasá diestres puntonan. Ba repasá nan. Kaminda ta bisa, Mi ta koperá ku iglesia den e forma di Apoyo finansiero, mi ta kòrd'é, yuda mi no, boso sabi? Esfuerso pa influensia personal i tambe apoyo na bo iglesia. Masha dia no tin kitamenti nòmber. Anto kada hende ta hasi loke nan ke. Dios yuda nos. Pero un kos ta sigur, e tempu di muri pa e kristian ta un graduashon. E tempu di biba pa e kristian ta un oportunidat kon? Miéntras nos ta warda e tempu di Dios, Dios ta bai sigui bendishoná nos si nos ta kon? Anto e fieldat ei no ta sigui pastor, no ta sigui e hendenan ku ta papia dushi, nice talker. Un ta un ta di sigui e hendenan ku simplemente ta hala hende. Pasobra na final no, ta nos tur ta bai den meun buraku, pero promé ku nos bai kon nos a biba ku otro. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, esun ku boso, esun, e ta esun ku boso, e trahadónan a rechasá, ma a bira e piedra di skina prinsipal. I no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Próksimo. Dios yuda nos. I en bèrdat, ata kinan. M'a mira esaki skibí, m'a saka su potrèt. Kontra ti e enemigu a skirbi un guion, pero e bendishon ta Dios a skibi un plan pa nos. Wak pa bo ta den e plan. E plan ei ta e plan di salbacion pa nos tur. Resa pa mi, mi ta resa pa boso. Tin hopi hende. Bon talento, bon sabiduria, bon hubentut pa hiba e iglesia aki dilanti. Ban stop di piki fout. Apoyá iglesia pasobra Cristo Hesus ta bini pronto. Tin un kantika, 524. Kon dushi pa konfia pastor. Bo ta dise? Kon dushi pa konfia Hesus. Konfia kiko mas? Konfia su palabra. Ke ta sigui bisa? Djis, djis hasi kiko? Kon nos ta konosé Hesus? Dor di studia su Palabra pa bo mes. Nos iglesia, m'a trece e asunto di Spiritu Santo awor ei, pasobra tin hopi hende tin e idea Testigo di Jehová, Adventista cu idea Testigo di Jehová, nan ta pensa y nan ta predica cu no tin Spiritu Santo. Nos a mira cuanto cos Spiritu Santo ta haci. Dios yuda nos. Ban canta. Ban yora basta cu bo sa, no? Mi ruman, laga nos lanta para. Nos tur huntu. Conduci pa confia Jesus, confia su palabra y luz, djis acepta su promesa, djis pa conoce Jesus. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, con precioso, oh pa por stima bo mas. Conduci pa confia Jesus, confia su sanger drama, djis den fe, Confiele simpel, bou dje fuente y curason. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, con precioso, oh pa por stima bo mas. Si ta dushi Confia Jesus, bandona pica y mes, simpel tuma cerca Jesus, bida sosiego y paz. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, con precioso, oh pa por stima bo mas. Con feliz Siña confia bo, precioso amigo Jesus, y mi sa cu bo ta cu mi, y lo ta te na e fin. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, con precioso, oh pa por stima bo mas. Teresa. Nos amoroso Dios, Tata Eterno, nos ta alsa bo santo nomber. Danki cu pa medio di Jesus nos haña gracia den bo bista, cu nos por haña acceso na bo trono di gracia tambe, cu nos por bini den bo presencia pa ricibi e don di bo Santo Spirito, Señor. Danki pa e mensahe ku bo manda pa nos awe, Señor. Danki pa alimentá nos. Yuda nos pa nos por mantené esakinan den nos mente, den nos kurason, Señor. Ku ora nos sali djaki nos por sali pa kompartí bo lokual nos a skucha, asina kompartí ku otronan e bendishonnan aki pa nan tambe por bini na bo un dia, Señor. Si nos ta bai fo'i djaki, Señor, laga bo bendishon por bai ku nos. Ku bo Santu Spiritu por sigui guia nos. I bendishoná pastor grandemente pa e sigui ta un instrumento atraves di kual bo ta obra pa alimentá bo pueblo, Señor. Bendishoná Iglesia di Montaña grandemente i tur nos amigunan bishitante ku ta meimei di nos. Permití ku nos por yega kas san i salvo i sigui disfrutá di e Sabat Santu te ora tur kos terminá, ku pronto bo bini nos por tin parti ku bo tambe, Señor. Ya ku nos ta wòrdu pa semper, nos ta gradisí bo pa e mensahe un bia mas, den nòmber sagrado di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Danki brother. Un bon tardi y felis merdia. Yega cas bon. Nos ke pidi e nuebe personanan cu a wordo elegi por reuni un rato y tambe e hunta di iglesia. E nuebe hendenan ta reuni pabou. Anto.